Dohot Sitorus. Masuk lagi, Gusti. Boru, bere, bere, bere. Somba hita. Asa tapasahat di hita, pinampulunta na saur matua. Hita. Tarlumobi hulahula naposo sian Mandoge khususna. Dison ma hita mangadopi raja ni borunta dison. Dison hita saluhutna. Tarlumobi na hulahula hami na di huta on. Amungnami, inongnami, ibotonami, berenami, sada hita mangadopi raja ni borunta. Hami laenami Sinabuan. Taparroha. Parroha, haposan. I do. Hulahulanta, laho pasahathon. Nasa hulahulana. Hulahula ma tulang. Sian hulahula naposo. Tarlumobi di tingki on hami sian hulahula Manurung. Ro do hami amangboru. Di harorami nangkin huboan hami do haroro pir tu hamu amangboru. Mauliate tulang. Otik ndang sihataon godang tangkola sibul. Ima tutu. Adong didokkon na matua asa sititi ma sigompa pagola-gola pangarahutna. Tung songon dia pe amangboru sititi on dipasahat hami. Songon eme na marlundu, tung godang ma pasu-pasuna. Ima tutu. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean Tigaras. Nunga pasahat hami sibere tondi tu hamu amangborunami, na gabe ma hita horas-horas. Ima tutu. Suang songon i adong do adat sian hami nasa hulahula, hulahula naposo, tarlumobi sian Manurung. Palulu hami do tolu songon adat sian hami. Gabe amangboru. Ia pardalanna songon on ma i amangboru. Jumolo ma helanami pasahat hami, dung sidung helanami sahat ma tu pahompunami, dung i amangboru ma mangaturhon. Amangboru. Gabe tulang. Gabe ma. Di hamu ba di hita nasa hulahula naposo, boha jumolo tu hami pasahathon. So. Anggiat ditangihon Tuhanta Debata pardenggan basa i di pudian ni namborunami on. Asa mangiring anak antong, mangiring boru. Di hamuna gomparan ni, di hamuna saluhutna keluarga besar marga Silaban. Asing sian ulos na tolu i, boha amangboru? Gabe. Gabe tulang. Jadi songon i ma di hita. Gabe tulang. Alana tung tangkas do diboto hulahulamuna saluhutna. Ima Sitorus, Manurung dohot Hasibuan. Na so dapotan urat na togu dope. Ima borunami. Boru Sitompul. Ate, santabi ma jo di hamuna angka anggi doli ate. Santabi, ndang na parjolo uhum hami. Di hami marga Sitompul ate. Las ma rohanta disi. Jadi songon i ma. Di tarsongon ulos na ganjang, ulos torop rambu. Hata ni natuatua na mandokkon tintin ma na nitopa. Hodong las tu ruma, tung songon. Amangborunami Nababan. Tangkas do amangboru. Di ari na uli di bulan na denggan on, diboan hamu tu hami nang saur matua namborunami. Alani amangboru ro hami mandapothon joujoumu. Las diboan hami do ima eme na marlundu. Anggiat ma amangboru di pudian ni namboru on. Lundu ma di hamu hagabeon. Lundu hasangapon, lundu nang hamoraon. Ima tutu. Songon i nang harbue pir. Asa dohonon songon nidok ni natuatua, asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondi ni hamuna raja Nababan. Tu gandana hami. Jadi borhat hapeakanna. Hami ro mangaturhon na songon nidok ni angka parange nangkaning. Sada ma tu helanami dohot borunami. Dohot ma tu pahompunami sian helanami on. Sada ma di na silapni. Sada ma tu na marhahamaranggi helanami. Sada ma tu boru ni amangboru on, ima tu iboto ni helanami. Songon i pardalanna. Gabe. Amangboru. Jadi songon i ma boru, sahat ma tu hamuna. Gabe tulang, jalo tulang ma hasahatan i. Silaen, bona ni ari Silaen. Hulahula na marhahamaranggi Silaen dohot hulahula naposo Silaen. Asa rap udur hita saluhutna. Tarlumobi ma di hita na marhahamaranggi na mardongan tubu. Rapat lima baris. Pomparan ni ompunta na gabe i tu lima baris, lima baris. Pomparan ni ompunta sapala tua tampuk na bolon. Disahathon sahat tu son. Rap udur hita. Asa boi sian. Kembali tu hulahula naposo Silaen. I ma na niuduran na te. Masuk ma tu tulang Silaen. Dung sidung i masuk ma tu hulahula Silaen. Hamu ma na mangaturhon dohot tulang Hutahai Sitorus. Nga dos tahinta di hita saluhutna. Pinompar ni ompunta tampuk na bolon, nga dos rohanta ate. Jadi mauliate ma parjolo di hamu pamoruon nami Nababan. Ro do hami sian bona ni ari Silaen, marolopkon hamu amangboru nami, tarlumobi ma di parbuat ni namboru nami on. Molo angka hata huasi na denggan na pinasahat saluhutna, dohonon nami do tu hamu. Alai di haroro nami di adat saonari partuat ni namboru on, huboan hami do ulos tolu. Jadi pangidoan nami nian, unang pola hami mangaturhon, hamu ma mangaturhon. Antar songon i ma ulos na boi pasahat hami. Mauliate ma parjolo. Mauliate ma di punguanta, mauliate ma di Tuhanta. Apala di ari sadari on di partuaon ni iboto nami, ro ma hami hulahula na marhahamaranggi marga Silaen. Amangboru, songon manggohi adat sipasahaton nami tu amangboru nami, tu pinompar ni amangboru nami on, adong do huboan hami tolu ulos. Sian hami hulahula marga Silaen dohot amangboru, amangboru ma na mangaturhon ate. Naung malo amangboru mangaturhon i. Mauliate. Amangboru nami, tolu ma ulos pasahaton nami, hami hulahula naposo. I ma raja nami, raja bolon. Jadi di hamu amangboru nami, na tolu i ulos i, ndang pola hami mangaturhon i, aturhon hamu ma sian bona jabu. Hai. Asa las roha nami. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hamuna di anakkon nami Silaen. Jadi di hamuna lumobi ibebere nami Nababan. Didok sahat hami nangkin di pogu ni alamanmuna. Jala hupasahat hami do, huboan hami do eme na marlundu dohot boras pir. Sai marlundu ma di hamuna panggabean parhorasan, tumpahon ni Amanta Martua Debata marhitehite tangiang nami tulangmuna tulang rorobot. Hata ni boras pir dohonon nami do tutu. Pir ma inna pongki, bahulbahul na pansalongan. Pir ma tondi ni hamuna saluhutna ibebere nami pomparan ni bere nami on. Sai lujuluju ma nang pangomoan. Jadi di hamuna lumobi pomparan ni ibebere nami on. Hubereng hami ibebere nami on nunga gabe. Titir maranak, titir marboru. Marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Nunga ditean jala diboan ibebere nami on tua i dohot hasangapon di portibi. Alai sidohonon nami ma di hamuna pomparan ni bere nami on. Balga inna batu ni ruma, umbalga ma batu ni sopo. Nunga gabe be ibebere nami on, gabean ma hamuna saluhutna pomparanna angka na umposo. Pangido hami, hamu ma mangaturhon i angka amangboru nami Nababan. Didok boti ma hami, pasahat hami tu ampara nami Sitorus ate. Nangkin i, las i ma hatangku, hata gabe hata horas. Alai hata adat nami tu hamuna bebere nami. Tolu ma ulos na niboan nami, tu dia ma hasahatan i, hamu ma Nababan mangaturhon. Ito ma na sahulahula te. Ia, mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma nang di ulaonta di sadari on, di ulaon parsaurmatuaon ni ibotonami. Dison ro do hami sian tulangmuna, i ma tulang ni bapa ate. Las rohanami mangida hamu angka ibeberenami saluhutna. Huida minarminar angka bohimuna ate. Ndada do angka na sijalo poda hamu sian ibotonami on ate. Pos do rohanami. Molo tung on pe naeng di partingkian on parpudi tapajumpang, ala di pangarantoan be do hamu ate. Pake hamu holong i ma ate. Tarlumobi hubege kabarna adong do berengkon naeng anggota dewan ate. Molo naeng monang pe dua hali pake holong ate. Parjolo rahut sude keluarga on, baru angka na ringkot tusi. Songon i ma ate. Pos do rohanami, pake hamu umpama na mandok. Tampak nga do tajomma, ringkot tahi do gogona. Laho paborhat na jolo do boi songon sipingkiran, alai molo lulus tahi, tupa do saluhutna i di bagasan las ni roha. Songon i pangidoannami. Asi roha ni Tuhan. Taringot di ulos adat na boi tarpatupa hami tulangmu marga Silaen di partingkian on 10 lembar ma. 27 bo hita bona ate, molo hurang tong do di tolong on. Lima beberenami on ate. Risme sada be. Sada ma hadomuan ni paopusen anak. Sada ma hadomuan ni paopusen boru. Sada ma hadomuan ni laengkon na marhahamaranggi. Sada ma hadomuan ni iboto ni laengkon. Sada ma tu panuturi ni ulaon on tu hamu na mardongan tubu ate. 10 lembar. Ate pe ahu kurang, godang dua kami. Oke. Rumah laki. Lima. Kan opat anak sada boru. Iya, sada ma hadomuan na boruna. Sada hadomuan ni angka amang tuana, songon i ma. Taringot di angka hata pasupasu, asi roha ni Tuhan marhite di ulaonta di sadari on. Asa didok natuatua, balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan, na rimu do hamu na marhahamaranggi dohot na mardongan tubu gabe, ai tangkas do hamu huida hami marsipaolooloan. Gabe 11 ma. Gabe, gabe. Nah, 11 ma ulos sipasahatonnami. Jadi boha di hita, mardos ni roha hita. Ise do manjalo gondang? nami Silaen. Hulahula naposo Silaen. Tulang nami nama. Tulang rorobot. Arua. Hutahaean, Hutahaean. Tulang rorobot Sitorus. Tulang Silaen. Lehon ma tu tulang Silaen. Tulang Silaen. Hulahula Silaen. Sinamot ma hamu raja nami nang pe di alaman on hupasahat hami. Songon pisopiso dohot parsiholan ate. Parsiholan dope sonari, dope. Ate. Lehon ma jo tu tulang Silaen parsiholan. Parjolo do tu hulahula. Hulahula. I do, songon i ma do. Hulahula do na parsiholan. Oke. Manggabe pili. Hasuhuton ni hulahula do sadari on. Hulahula Silaen, hulahula. Nah, hulahula tulang Silaen, tulang. Nah. Olo. Ai Silaen do sude. Olo. Ada si tulang, tu tulang Silaen. Masih tulang na tonggi. Silaen do sude, na ulang pilit do maksud. Olo, i do, masih tulang na tonggi, i do, masih tulang na tonggi, kan? Iya. Las ma roha i do. Unang tarida, apalagi godangku bere. Sitorus. Jadi mauliate ma, suang songon i ma tu hamu dongan sahuta nami. Iya, natuatua ni huta. Natuatua ni huta. Dongan sasiulaon. Dongan siulaon Ujung Pasar. Pasahat ate. Jadi atas songon Sitarimbang sian Lontung tu Sumba. Sian Sumba tu Lontung. Udah, asal apa deh? Ai, au ulala boru ni Lontung au. Boru ni Lontung au, na manjalo ni na rohangku kan. Jalo. Doa kidoli. Masih aturan ma hamu sian. Iya. Pasahat ma sada tu boru nami. Saluhut. Dia do. Dia do. Apa? Sada ma hamu, bagi hamu annon. Iya. Di na rohamu ada potong kami. Dipasahat hamu songon las ni rohamu di sombamuna tu hami. Mansai las roha nami angka boru, sai anggiat ma di haroromuna na ro mandapothon hami. Asa didok natuatua, asa tu sanggar ma amporik, tu lubang ma satua. Gabe ma na niulamu di balian, sinur ma nang pinahanmuna di huta. Asa adong angka singkat na uli nang pinasahatmuna tu hami. Asa bagot na marhalto ma niaga na di robean. Na tung horas hami saluhutna na saulona manjalo. Tu gabena ma ianakhon nami na mangalean. Songon i ma tu ina duhur, tio tio na lote. Panggabean parhorasan na pinasahat nami tu hamu saluhutna. Sai unang manguba, sitongka ma nianggo na molo. Asa sahat ma solu sahat ma tu bontean. Na sahat tu ulaon, ulaon parsarumatuan ni iboto nami on. Sai sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Asa nuaeng pe amangboru, ampu hamu ma na uli, ampu hamu na denggan, sudah boti amangboru. Parhorasan i tu hamu bona ni hasuhuton. Oke, hupasahat hami ma marjolo tu raja ni boru nami na mangampu panggabean parhorasan. Jadi hulahula nami. Di tingki on tutu ala naung dipasahat hamu angka tu hami hata panggabean hata parhorasan i. Ampuon nami na diri tulang raja nami. Asa toho ma dapot songon i hata ni natuatua. Asa turtu ma inna duhur, tio tio ma inna lote. Angka hata pasu gabe, pasu horas, sai disahat ni hamu angka tulang nami. Sai unang muba unang mose. Emma tutu. Asa dok 17 ma, tuju ma ni 18. Hata panggabean, hata parhorasan pinasahat ni hamu angka hulahula nami, tulang nami saluhutna. Baru nami hot martonga ni jari. Emma tutu. Jadi hata pangompon so pasahat hami ma tu hamuna hulahula nami. Hata pasupasu na pinasahat muna i raja nami. Hami mula di hasuhuton. Ampuonnami ma hata na ujung. Hata pasupasu, hata panggabean, na puna sapuluh. Emma tutu. Hata pasupasu, angka hata na uli na muna-muna i amang raja. Ampuonnami, hot martongan. Emma tutu. Emma tutu. Hami tu tong hami bagas sibagas di tuana. Baen ma gondangan na marnudut tua i. Iya. Parjolo hita tabuka masuk, mandok tangiangta i, pangkulingan tu rohangku. Tabuka ma masuk, pangkulingan tu rohangku. Pangkulingan tu rohangku, so tanon ho, patandahon tu rohangku na tapatang ho. Sian bosur tondingki, marhasiasi. Amen. Usi hita marende. Mata pakita ta, roping, mata paganjang. Mata tangiang, di tingki on, pasahat tu sude, ta pasu-pasu. Adalah kesempatan hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan apa yang Tuhan hidup ini. Sekali berkat, oh Tuhan, oh Tuhan, pakailah hidupku. Jalani. kita bersatu di dalam dua. Segala hormat dan kemuliaan bagi-Mu, ya Allah Bapa yang bertakhta dalam surga, yang kami kenal di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Kami sangat berterima kasih buat sore hari ini, di mana Tuhan telah menyertai, bahkan melindungi segala apa pun yang telah Tuhan dilangsungkan, secara khusus adat istiadat di dalam keluarga besar Ompu Firman Nababan. Adapun Tuhan, semuanya itu bukan oleh karena di dalam perbuatan yang baik mungkin di hadapan-Mu, ya Tuhan, tetapi itu semua oleh karena kasih-Mu, Tuhan Yesus. Terpujilah Engkau, Tuhan Yesus. Bahkan sungguh, Tuhan, bahkan waktunya saat ini, para hamba-Mu, Tuhan, yang telah Kau utus, inilah kami, Tuhan, menyerahkan ibu kami, Ompu Firman boru ini, yang telah Engkau panggil ke haribaan Allah Bapa di surga. Kami percaya, ya Tuhan, di mana sesuai dengan iman dan pengharapan kami, bahwa dia ada di sisi hadapan Allah Bapa, ada mempunyai suatu bagian ada di sorga. Tuhan Yesus, itulah pengharapan kami di hadapan-Mu, Bapa, supaya segenap peninggalan daripada ibu kami, Ompu Firman boru ini, kepada keturunannya seluruhnya, oh Tuhan, supaya benar-benar boleh lekas terhibur oleh karena sesuai iman dan pengharapan kami, kami akan bertemu di suatu waktu yang Engkau tentukan kepada orang percaya, ada bertemu di dalam sorga. Terpujilah Engkau, Tuhan, buat sore hari ini. Sebentar, Tuhan, acara ini, di mana acara mau pemberangkatan jenazah daripada ibu kami yang kami cintai. Kami percaya, ya Tuhan Yesus, kami serahkan ke tangan-Mu bagi seluruh keturunan yang ditinggalkan. Mari, Tuhan, persatukan di dalam kasih yang melimpah, supaya jangan seketika peninggalan ibu kami ini kepada keturunan ini, jangan di dalam sesuatu dalam keluarga itu membuat suatu tindakan di dalam sesuatu, yaitu keluarga kepada keluarga. Tapi kami percaya, biarlah nyatakan kuasa Roh Kudus mempersatukan keturunan ini, supaya saling mengasihi, saling mengampuni, bersatu di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Kami percaya buat sore hari ini, Tuhan, berkati semuanya, Tuhan, buat keturunan ibu kami yang kami cintai ini, Tuhan Yesus. Demikian juga, Tuhan, secara khusus hamba-Mu berdoa kepada orang tua kami, abang kami, Ompu Firman boru ini. Mari, Tuhan, berikan, kuatkan dia, Bapa. Mari tambahkan iman dia, berikan kesehatan yang sempurna bagi dia, Tuhan, supaya dia boleh. Karena kasih Tuhan yang memberikan cuaca yang baik, keadaan yang baik, bahkan kesatuan hati, kesatuan pikiran kalian, keturunan ibu ini, untuk mengadakan acara adat yang telah kita laksanakan. Sahat ma tingkina saonnari hita pataruhon inang on, ina na hita holongi on. Nang pe nian naposo au, ndang hea ahaon mangkatai tu au alana, ah, naposo do ho, ndang hea songon i. Inong, inong, anu pe simargait au tuson, na tua-tua sian ningku. Ah, ndang songon i inong, ninna. Ndang, ai hamu angka naung matua, ndang boha baenonku manjou hamuna. Lehe baenonku manjou hamu ningku. Alai hormat do torus tu au. Nang pe songon i sai hupargait ibana. Tetapi itu semua jadi kenangan, kenangan indah buat kita pribadi lepas pribadi yang merasakan kenangan yang indah dari ibu ini. Secara Molo inanta na tua-tua on, na sahat tu Tuhan. Dipargait. Marhite sihabutuonna. Boi do hasintonganku inanta na tua-tua on. Rajin marminum. Dalam hidup kami do na tua-tua on, songon sekretaris di huria. Termasuk sekretaris. Jadi, boi do. Pomparanna. Haburjuhon hamu na maragama i. Boi idaonta, dongan ni burju ni natuatua on, jalo nasida pasupasu sian Tuhan. Boru, maranak marboru, marpogian marboru. Lobi sian i, jaloonmu sian Tuhanta, molo dihaburjuhon hamu na martuhan i. Inang ini adalah holan goarna do ndang sintua. Perbuatannya lebih daripada sintua. Pengakuannya juga lebih daripada sintua, hamba Tuhan. Karena ada banyak hamba Tuhan hanya mengaku, tapi tidak melakukan sebagai hamba Tuhan. Tapi inang ini enggak. Diulahon do i sampe akhir ngoluna. Sampe mambaen pambaenan. Salah satu wujud daripada kesetiaannya kepada Tuhan. Hulala, dipalomehon do Tuhan. Saya kira itu disampaikan kepada anak-anaknya. Dititipkan kepada anak-anaknya. Jadi, pesan ini, anggaplah sekarang ibu kita ada hari ini. Pesan inilah yang terakhir bagi kalian, anak-anaknya. Kenapa? Karena masih ada di hadapan kita Bapak. Hari ini sampai Maranatha, Tuhan datang. Amin. Tabege ma hata ni Tuhan. Selanjutnya, kami tidak mau, saudara-saudara, bahwa kamu tidak mengetahui tentang mereka yang meninggal, supaya kamu jangan berduka cita seperti orang-orang lain yang tidak mempunyai pengharapan. Karena jika kita percaya bahwa Yesus telah mati dan telah bangkit, maka kita percaya juga bahwa mereka yang telah meninggal dalam Yesus akan dikumpulkan Allah bersama-sama dengan Dia. Ini kami katakan kepadamu dengan firman Tuhan, kita yang hidup dan masih tinggal sampai kedatangan Tuhan, sekali-sekali tidak akan mendahului mereka yang telah meninggal. Sebab pada waktu tanda diberi, yaitu pada waktu penghulu malaikat berseru, dan sangkakala Allah berbunyi, maka Tuhan Allah sendiri akan turun dari surga, dan mereka yang mati dalam Kristus akan lebih dahulu bangkit. Sesudah itu kita yang hidup, yang masih tinggal, akan diangkat bersama-sama dengan mereka dalam awan-awan menyongsong Tuhan di angkasa. Demikianlah kita akan selama-lamanya bersama-sama dengan Tuhan. Amin. Partangiangan hita. Penyertaan-Mu luar biasa, Tuhan, di tengah-tengah keluarga besar ini, di mana, Tuhan, Engkau telah memisahkan mereka lewat Engkau telah memanggil ibu kami yang kami cintai pada saat ini. Tapi kami percaya Tuhan lewat kuasa Roh-Mu. Hanya Roh Kudus-Mu-lah Tuhan yang menghibur keluarga yang ditinggalkan. Hiburkanlah keluarga ini Tuhan lewat penghiburan-Mu. Karena Engkaulah penghibur yang sejati. Demikian Tuhan, kami telah melihat keajaiban-Mu Tuhan. Semuanya boleh berjalan seturut dengan kehendak-Mu, tanpa gangguan apa pun Tuhan, dalam rintangan yang mereka lakukan ketika melaksanakan tradisi adat Batak mereka. Semuanya berjalan sesuai dengan kehendak Tuhan. Atas kemurahan-Mu semuanya berjalan dengan baik Tuhan. Dan kami percayakan kepada-Mu Tuhan. Biarlah keluarga lepas keluarga, anak yang ditinggalkan oleh ibunda yang kami cintai ini, kami serahkan ke tangan-Mu. Mari berkati kehidupan. Mari jamah setiap jamahan tangan mereka. Mari pimpin keluarga lepas keluarga, supaya keluarga ini Tuhan mendapat sukacita di balik dukacita yang Engkau berikan pada hari ini. Demikian juga Tuhan, orang tua kami di tempat ini, berikan kekuatan, tambahkan kesehatan, supaya di hari-hari yang akan datang Tuhan, tetap dalam sukacita, memuji, memuliakan nama Tuhan. Ampunilah Bapa segala dosa pelanggaran kami, supaya berkat-berkat-Mu tidak akan berkesudahan Engkau berikan di dalam hidup kami. Di dalam nama Anak-Mu Yesus Kristus, kami berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Amin. Rap ma hita hatop. Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai diparbadia ma goarMu. Sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on ulos siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togu tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amin. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran na sian Tondi Porbadia ma mangaramoti hita olat ni on hot ro di saleleng-lelengna. Haleluya. Amin. Marende ma hita. Nanti apa? Jangan. Tetap percaya. Meskipun saya susah. Mari kita awali dengan doa kita dalam bahasa daerah. Pakuling ahu Tuhan. Pakuling ahu Tuhan. Patandahon tu rohangku na tau pasangaphon. Sai mabusur ma tingki asi. Amin. Berdoa kita undang Bapak Guru kita, Guru Bapak dengan sidang duka ini. Mari kita tetap memuji Tuhan. O Yerusalem, kota yang mulia. Tuhan, pada saat hari ini, Tuhan, kami akan menyerahkan sebentar lagi, Tuhan Bapa di surga, ibu kami, kami kasih. Puji Tuhan Bapa, biarlah Engkau, Tuhan, menjagai, Tuhan, tubuh jiwanya, Tuhan, sehingga pada saat hari ini, Tuhan, sampai Maranatha Tuhan Yesus kembali, rohnya tetap utuh, Tuhan, bersama-sama dengan Engkau di Firdaus Allah. Untuk itu, Tuhan, pada saat hari ini, Tuhan, kami yang berada di tempat ini, Engkau berkati kami, Tuhan. Demikian juga keluarga yang ditinggalkan, Engkau memberkatinya semua, Tuhan. Demikian juga pada saat hari ini firman Allah akan sebentar lagi akan terdengar melalui hamba-Mu, Tuhan, Bapak Pendeta kami, Tuhan. Ulina boru Silaen, Tuhan Allah Bapa yang menciptakan engkau. Tuhan Yesus Kristus yang telah menebus dan menyelamatkan engkau. Roh Kudus yang telah memanggil engkau ke dalam kerajaan Allah dan jasadmu, sampai kedatangan Tuhan yang agung. Haleluya. Haleluya. Lalu aku melihat langit yang baru dan bumi yang baru, sebab langit yang pertama dan bumi yang pertama telah berlalu, dan laut pun tidak ada lagi. Dan aku melihat kota yang kudus, Jerusalem yang baru, turun dari surga, dari Allah, yang berhias bagaikan pengantin perempuan yang berdandan untuk suaminya. Lalu aku mendengar suara yang nyaring dari takhta itu berkata, "Lihatlah, kemah Allah ada di tengah-tengah manusia, dan Ia akan diam bersama-sama dengan mereka. Mereka akan menjadi umat-Nya, dan Ia akan menjadi Allah mereka. Dan Ia akan menghapus segala air mata dari mata mereka, dan maut tidak akan ada lagi. Tidak akan ada lagi perkabungan, atau ratap tangis, atau dukacita, sebab segala sesuatu yang lama itu telah berlalu. Haleluya. Martangiang hita. Debatanami, Debata na marhabangsa di banua ginjang. Pungu do hami mangkaliangi i ma tanoman na angangan on. Marhite parborhat ni inanami, sian tongatonga ni keluarga na sian tongatonga ni huriami. Tuhan, Ho do na mandok sian tano mulak tu tano. Alani do hupasahat hami inanami tu Ho. Asa Ho manjagai Tuhan orbuk ni bangkena dohot tondi, paima ro Ho laho mangalap angka na badia di goarMu. Asa boi hami muse pajumpang di inganan naung pinaradem, i ma Jerusalem na imbaru. Marhitehite parborhat ni inanami on Tuhan, sude do hami marduk ni roha. Tarlumobi nang keluarga sisolhot. Alai marpos situtu rohanami, marpanghirimon hami. Ho do silehon apulapul. Ho do sitorang ateate pingkiran ni sude keluarga. Asa hatop terhibur nasida di bagasan asi dohot holong ni roham. Parmahani ma sude keluarga, tarlumobi angka ianakhonna na di pangarantoan manang di dia pe nang angka pahopuna. Ho ma manjagai Tuhan, asa tongtong marhite sian i lam las ro gomparan ni inanami on mangihuthon Ho, mamuji goarMu na badia. Satongkin nari Tuhan, mulak ma hami tu bagasnami be, pataru ma hami di bagasan dame dohot las ni roha. Pardosa na godang do hami, sesa dosa pangalaosionnami, asa unang tarambak angka pasupasu. Tangiangnami on hupelehon hami tu Ho di bagasan Kristus Jesus, Kristus Tuhannami. Puji hami goarMu, hot ro di saleleng ni lelengna. Rap ma hita mandok tangiangta i, Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami piga tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Haleluya. Amen. Marende hita. Mangkuling ma, marende hita annon. Jadi mauliate ma parjolo hudokkon hami tua nang jemaat saluhutna. Salam marpungaran huria ni Tuhanta. Songon i ma sian hami, nang hasuhuton hami jala sude di dongan sahutanami. Mauliate ma di hamu angka amang. Na rap hita.